Saya dari satu perawatan tingkat 4A. Di sini saya akan menjelaskan teknik ketika batu dan bersin yang benar. Saksikan video saya. Di sini saya akan menjelaskan teknik sebelumnya saya akan menjelaskan ketika batu yang sekarang dengan isu atau dengan dan tujuannya menghindari atau menyebarkan bakteri ke udara dan tidak dapat menyebarkan ke orang. Baiklah, di sini saya akan menjelaskan ketika Bapak batu, Bapak bisa menggunakan isu untuk dan mulut dengan seperti ini. Saat batu bisa dibuka. Kalaupun tidak ada tisu, bisa menggunakan tangan baju yang